Organizasaun Hali ba Dame garante selebrasaun Páskua sei la'o ho hakmatek. Diretór Organizasaun Hali ba Dame Habada, Abel Amaral, ba Timor Post kinta-feira ne'e iha Comoro, Dili. Abel garante, tanba autoridade seguransa sei fó seguransa másimu durante tempu Páskua. Aleinde ne'e, tanba husi Komandu PNTL iha ona estratéjia hodi asegura seguransa durante selebrasaun Páskua iha munisípiu hotu. Ligadu ho seguransa ba loron boot nian, ami hanoin, Komandu PNTL iha ona estratéjia, hanesan ita hotu akompaña, Komandante Jerál PNTL enkontru ona ho komandante munisípiu sira hotu iha online, balu iha online, ita hotu akompaña loron hirak liubá. I orientasaun ne'e klaru ona katak PNTL hotu-hotu tenke fó seguransa másimu durante selebrasaun loron Páskua. Atu nune'e ema hotu ne'ebé mak selebra loron boot ida-ne'e, selebra ho hakmatek, la iha indísiu, la iha konflitu ruma mosu. I kuandu iha indísiu ka rona rumores ruma, ema ruma atu hala'o atividade provoka situasaun atu hamosu konflitu, ita-boot sira tenke komunika lalais ho OPS sira ne'ebé maka destakadu iha suku, no mós ba ofisiál polísia sira ne'ebé maka ita-boot sira hatene no destakadu ona iha ida-idak nia bairru. Tanba polísia prontu atu halo atendimentu ba ita-boot sira iha 24 horas. Nune'e husu ba komunidade sira atu koopera ho instituisaun, liuliu ba membru PNTL sira. Tanba liuhusi kooperasaun maka ita bele prevene aktu violénsia ka konflitu ne'ebé maka atu mosu. Ami hanoin ida-ne'e. PNTL presiza tebes kooperasaun ho komunidade. Atu nune'e, la'ós de'it ba festeja festa Páskua ninian, maibé ba tudu dia para oinsá ita atu asegura seguransa másimu, presiza tau ita-nia konfiansa ba PNTL, tanba PNTL úniku instituisaun no membru ne'ebé maka toma responsabilidade seguransa interna ba imi-nia aldeia, suku, no postu ka munisípiu. Ami hanoin hanesan ne'e. Ne'ebé presiza iha kooperasaun ne'ebé di'ak, komunikasaun, kuandu iha buat ruma ne'ebé maka ita-boot sira rona, rumor ruma, ka indísiu ruma, ne'ebé maka atu provoka, destabiliza situasaun iha imi-nia bairru ka iha munisípiu. Nia mós husu ba sarani sira, karik hatene ka rona informasaun ruma, ema balun atu hanoin aat durante loron boot Páskua, tenke informa lalais ba PNTL. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.